nggak sih kalian merasa capek saat mengangkat barang yang berat? Atau bertanya-tanya, kenapa membuka tutup botol bisa jadi lebih mudah dengan alat tertentu? Nah, ternyata ada cara supaya kerjaan kita jadi lebih mudah loh. Caranya dengan menggunakan pesawat sederhana. Pesawat sederhana adalah alat yang digunakan untuk mempermudah pekerjaan manusia. Meskipun terlihat sederhana, alat-alat ini memiliki peran yang sangat penting karena dapat mengurangi tenaga yang kita keluarkan atau mengubah arah gaya. Setelah kita mengetahui apa itu pesawat sederhana, sekarang kita akan membahas jenis-jenisnya. Secara umum, pesawat sederhana dibagi menjadi beberapa jenis, yaitu tuas, katrol, bidang miring, dan roda berporos. Tuas atau pengungkit adalah alat yang digunakan untuk mengungkit atau mengangkat benda dengan bantuan titik tumpu. Tuas dibagi menjadi 3 bagian, yakni tuas jenis pertama. Titik tumpu berada di tengah, di antara beban dan kuasa. Tuas jenis 2. Beban berada di tengah, di antara titik tumpu dan kuasa. Tuas jenis 3. Kuasa berada di tengah, di antara titik tumpu dan beban. Nah, ini adalah contoh tuas jenis pertama, 2, dan 3. Tuas inilah yang sering kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari untuk meringankan pekerjaan kita. Katrol. Katrol adalah roda yang dilengkapi tali dan digunakan untuk memudahkan mengangkat benda. Katrol tetap adalah jenis pesawat sederhana berupa roda beralur yang porosnya terpasang di satu titik dan tidak berpindah tempat. Katrol bebas adalah jenis katrol yang porosnya tidak dipasang di tempat tetap, melainkan melekat pada beban dan ikut berpindah tempat saat digunakan. Katrol majemuk adalah sistem pesawat sederhana yang menggabungkan katrol tetap dan katrol bebas. Bidang majemuk adalah permukaan datar yang menghubungkan dua tingkat ketinggian berbeda dengan sudut kemiringan tertentu. A. Makin landai bidang miring, maka makin kecil gaya yang dibutuhkan, akan tetapi jalan yang dilalui lebih panjang. B. Makin curam suatu bidang miring, maka makin besar gaya yang dibutuhkan, akan tetapi jalan yang dilalui akan lebih pendek. Ini adalah contoh dari bidang miring yang digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Roda berporos adalah salah satu jenis pesawat sederhana yang terdiri dari sebuah roda yang dihubungkan dengan poros berukuran lebih kecil. Fungsi utamanya adalah untuk memudahkan, memindahkan benda, memperbesar kecepatan putar, serta melipat gandakan gaya kuasa agar pekerjaan terasa lebih ringan. Nah, ini adalah contoh dari jenis roda berporos yang memudahkan pekerjaan kita sehari-hari. Nah, jadi dari pembelajaran tadi, kita bisa tahu kalau pesawat sederhana itu adalah alat yang membantu kita supaya kerjaan jadi lebih mudah. Jadi kita nggak perlu pakai tenaga besar. Ada banyak jenis pesawat sederhana, seperti tuas, katrol, roda berporos, bidang miring. Masing-masing punya cara kerja sendiri, tapi tujuannya sama, yaitu membantu kita. Jadi kita jadi lebih mudah menyelesaikan pekerjaan dengan cepat. Kalau kita perhatikan, ternyata banyak banget pesawat sederhana di sekitar kita loh. Seperti gunting, tangga, gerobak, sampai pembuka botol. Semua itu membantu kita dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, pesawat sederhana itu penting banget untuk kita pelajari, karena bisa membantu kita dalam banyak hal. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la